Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ya dengan Nyong. Dan kali ini aku mau jelasin tentang quick coupler dan nipple ya, buat sambungan di kompresor. Dan ini ya, macam-macamnya untuk penyambungan di kompresor angin. Yang utama banget ini ya, ada 4 buah. Ini itu quick coupler dan jenisnya beda-beda ya. Ini SF dengan PF. Ini SF yang ini ya, dan ini yang PF. Sedangkan quick coupler juga ada 2 jenis ya. Ini yang two touch dan ini one touch ya. Dan di sini bedanya two touch dengan one touch itu, kalau misalnya two touch itu nggak bisa langsung gini ya, sedangkan di one touch itu bisa langsung gini ya, sambungin. Sedangkan untuk two touch ini tuh harus ini dibantu tarik ke belakang, lalu tekan dan lepas, baru nyambung. Ini ya bedanya quick coupler one touch dengan two touch. Dan ini untuk jenis SF dengan PF ya. Ini yang 20 nya, SF 20. Sedangkan quick coupler juga ada 3 jenis ya kalau nggak salah. Itu ada ukuran 20, 30 dan 40 ya. Ini SF seringnya dipakai untuk penyambungan awal ya, di keran kompresor. Sedangkan ini SM itu seringnya di tengah-tengah ya. SF dengan PF itu thread dalam, sedangkan SM itu thread luar ya. Ini SP ya, SP20 dengan PP20 ya. Ini tuh seringnya digunain di selang-selang kecil ya. Contohnya seperti ini. Seringnya di selang kecil ya. Dan ini cirinya gini ya. Ini untuk selang bisa masuk ke sini, terus sambungin ke sini, baru ke thread ya, kayak gini. Lalu ini SH ya, SH sama PH. Itu cirinya itu di belakang itu gini ya, panjang. Ini seringnya buat selang-selang yang gede ya. Contohnya seperti ini ya.
Sedangkan kalau pemasangan ini itu harus dibantu sama klem ya, biar kuat. Ini SH sama PH ya, dan ini juga ya sama ya, ada 3 jenis, 20, 30 sama 40 ya. Lalu ini nepel L, ini thread luar ya, dan ini nepel L thread dalam. Ini ukuran 1/4 ya, 1/4 in. Ini yang tembaganya ya, bagusan tembaga itu thread kuat ya dibandingin sama yang seperti ini. Biasa dia threadnya cepat kalah ya, sedangkan ini tembaga threadnya lebih bagus. Gini ya, thread luar sama thread dalam ada. Terus ada lagi yang satunya thread luar, kombinasi ya, kombinasi thread luar sama thread dalam. Contohnya seperti ini thread luar sama thread dalam ya, ini kombinasi. Kebanyakan orang juga dia sering menggunakan nepel T ya, jadi untuk satu keran biar bisa dicabang jadi 2 keran, kalau enggak nepel Y. Sedangkan di sini aku tidak punya ya. Lalu ini nepel sambungan, ini thread dalam ya, ada juga yang thread luar. Penggunaannya contohnya seperti ini. Buat nyambung ya. Dan ini nepel seperti ini ya, ini thread luar sama thread luar, gunanya juga untuk menyambung. Dan di sini juga ini kan yang besi, usahain yang tembaga ya, dia lebih bagus. Lalu seperti ini ya, ini sama semua. Ini seringnya dilangsungin ya ke selang, lalu diklem. Ini bisa langsung ke keran, bisa langsung ke sambungan kayak gini ya. Lalu ini selang, ini contohnya seperti ini ya. Ini keran kita masukin dulu, ini klem kita masukin dulu. Lalu ini bisa gini ya, lalu kita klem, terus kita bisa langsungin ke sini ya. Gini ya, kita bisa langsungin gini, diklem. Bisa juga langsungin ke keran kompresor ya. Lalu ini nepel lurus, cuman kalau di sini ini yang
ukuran setengah in kayaknya, jadi buat sambungan lurus ya. Setiap pemasangan quick coupler apa nipple yang ada dratnya itu diusahain pakai ini ya, selotip ya, biar nggak rembes. Contohnya seperti ini. Sedangkan ini sama untuk ke selang, tapi bedanya di sini itu drat ya, drat luar, sedangkan yang tadi itu drat dalam ya. Dan ini drat luar ya, bedanya ya, sama-sama ke selang. Contohnya seperti ini ya. Lalu ini nipple sama ya, ke selang. Untuk penyambungan antar selang ya, kalau ini misal ini ceweknya, ini cowoknya, ini sama-sama di keran, itu dia gini ya. Tanpa penggunaan selotip itu dia udah kenceng, soalnya di sini ada sealnya ya, karet yang hijau ini. Sedangkan di sini klemnya itu pakai klem press ya, bisa juga pakai klem yang biasa yang kayak gini. Lalu ini juga sama ya, ke selang, drat luar juga. Bedanya itu beda di kepala doang ya. Ini juga sama, ini untuk ukuran gedenya dan ini untuk ukuran kecilnya, sama-sama 1/4. Dan ini juga sama ya, ke selang, cuman bedanya itu dia bisa kombinasi gini, selipin gini ya. Lalu ini bisa langsung ke keran kompresor, bisa juga ke alat paku tembak ya, langsungin. Dan ini terdalam, jadi seperti ini ya, anggap aja ini keran kompresor, lalu ini selang gini ya. Dan sekian penjelasan dari saya tentang quick coupler dan nipple ya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.